Ача – Турӑ пиллӗхӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкренех тасалӑха, чунлӑха хӑнӑхтарас тесен юратса ҫитӗнтермелле, тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса памалла. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкарти 29-мӗш шкулта православи класӗсем уҫма йышӑннӑ. Православи тӗнӗ ыррине кӑна вӗрентет, тӳрӗ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулма. Самана улшӑннӑ май пӗчӗкскерсене илӗртекен начар пулӑмсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ача тӗрӗс мар ҫул ҫине ан тӑтӑр тесен унӑн вӑхӑтне усӑллӑ ирттермелле. Малтанласа 29-мӗш шкулта йӗркеленӗ православи класне икӗ-виҫӗ ача кӑна килнӗ. Вӗсем хыҫҫӑн ыттисем те туртӑннӑ. Халӗ шкулта виҫӗ православи класӗ ӗҫлет. Пуҫаруҫи Юлия Тумаланова. Вӑл чылай ҫул вырсарни шкулӗнче ӗҫленӗ. Кунта православи культурине вӗреннисӗр пуҫне ачасем ал ӗҫ тума, ӳкерме тата юрӑ-ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн библиотеки кӗнекепе пуян. Ун тӑрӑх ачасем сӑваплӑ историе ӑша хываҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ кунта ҫамрӑк ӑрӑва Турра, аслисене тата пӗр-пӗрне хисеплеме, пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме вӗрентессе шанаҫҫӗ. Халӗ вӗт ҫамрӑксем нумайӑшӗ Турра ӗненмесӗр, ҫылӑх ӑшӗнче, усал танатӗнче ҫакланса тухаймасӑр пурӑнаҫҫӗ. Турра пӗлмесӗр тӗрӗс мар ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ачасем кунта ырӑлӑха вӗренеҫҫӗ, ҫӑлӑнӑҫ ӗҫӗсене тума вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне юратма вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗсем урок пуҫламӑшӗнче те кӗлӗрен пуҫлаҫҫӗ, вӗҫлеме те кӗлӗрен, кӗлӗпе пӗтереҫҫӗ. Кӗлӗсӗр Турра пӗлме те йывӑртарах. Ӗненӳ этемӗн ӑсне, кӑмӑлне ҫунатлантарса ҫӑмӑллатать, чун пурнӑҫне канӑҫлӑх парать, лӑплантарать, тенӗ Аслӑ Патриархӑмӑр Иван Яковлев. Ӗненӳпе ӳсекен ачасем тӗнчере ырӑлӑх сарасса шанаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.